Sraith Pictiúr 1, An fhoireann ag cruthú go hiontach. Téarma nua scoile a bhí ann. Bhuail Seán agus Liam le chéile ag príomhdhoras na scoile. Chonaic siad póstaer spéisiúil ar chlár na bhfógraí. Bhí imreoirí nua á lorg ag an bhfoireann iomána. Cheap Seán go mbeadh sé spéisiúil triail a bhaint as. Dúirt Liam go labhródh sé leis an Uasal Ó Sé, bainisteoir na foirne. Labhair na buachaillí faoin bhfógra. Bheartaigh siad triail a bhaint as. Chuaigh siad chun cainte le bainisteoir na foirne. Dúirt siad leis gur mhaith leo páirt a ghlacadh ar an bhfoireann. Dúirt an bainisteoir go mbeadh traenáil ar siúl 2 lá tar éis scoile. D'fhiafraigh Liam de cén t-am a bhíonn an traenáil ar siúl. Tar éis scoile an lá dár gcionn, bhí an chéad seisiún traenála ar siúl. Bhailigh na daltaí le chéile ar an bpáirc imeartha. Thosaigh siad ag traenáil. Chaith gach duine éadaí spóirt agus clogad. D'fhoghlaim siad scileanna iomána. B'é an tUasal Ó Sé an traenálaí. Bhailigh an fhoireann le chéile i mí Aibreáin. Labhair an bainisteoir leo. Dúirt sé go raibh bliain iontach acu. Bhí an-obair déanta ag gach aon duine ar an bhfoireann. D'éirigh leo áit a fháil sa chraobh. Bhí an tUasal Ó Sé an-bhródúil astu. Thosaigh daltaí na scoile ag ullmhú don chluiche. Crochadh póstaeir ar fud an choláiste faoin gcraobh. Eagraíodh busanna chun na daltaí a thabhairt chuig an gcluiche. Bheadh na busanna ag fágáil na scoile ar 2 lá na craoibhe. Iarradh ar gach duine tacú leis an bhfoireann. Bhí atmaisféar iontach timpeall na scoile. D'imir Coláiste Eoin agus Coláiste Phádraig sa chluiche ceannais. Bhuaigh foireann Choláiste Eoin. 2-8 i gcoinne 2-6 an scór a bhí ann ag deireadh an chluiche. Bhí sceitimíní ar fhoireann agus ar lucht tacaíochta Choláiste Eoin. Bhí brón ar lucht na foirne eile nuair a d'ardaigh captaen Choláiste Eoin an corn. D'fhill na himreoirí ar an scoil. Bhuail siad leis an bpríomhoide ag doras na scoile. Bhí sé thar a bheith bródúil as éachtaí na foirne. Thug sé moladh mór dóibh agus rinne sé comhghairdeas leo. Dúirt sé leo go mbeadh cóisir ina n-onóir i gceann cúpla lá. Bhí áthas ar na buachaillí.